sa Rion poon kan Marso 2020 hasta Marso 4. Okay, amantang 4,706 naman ang recoveries, asin 233 ang mga personang nagadan. Sinabi kan DOH Regional Office na sa nasabing bilang, ang Camarines Sur ang may pinakalangkaw na may 1,476 o 26%, mantang sunod ang Sorsogon na may 800 na kaso o 14%, Masbate, iguanin 732 o 13%, mantang ang Albay, iguanin 654 kaso o 11%, Catanduanes, iguanin 233 o 4%, asin Camarines Norte, iguanin 189 o 3%. Sa ibong nalado, ang Naga City, iguaman ni 943 na kaso o 16%, mantang ang Legazpi City, iguanin 519 kaso o 9%. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Matapos makalusot ang primerong kabtang sa pagiging Fire Officer 1 sa Bureau of Fire Protection, ang mga aplikantes masabak naman poon ngunyan aldaw sa mas matindi asin mahigpit ng parte kung sensinda ipapairarom sa physical agility test. Ang mga nakasabay sa listahan, ipapairarom sa 3 kilometros na dalagan, push-up, sit-up, asin pull-up. Ang mga facilitators, iyo ang magkakaiguanin mahigpit na pagbantay sa mga aplikantes, tanganing maisihan ang agility kan mga ini. Ang PAT gigibon sa Albay Provincial Sports Complex sa Barangay Travessia, Ginubatan, Albay, kung saan sobra sa 1,000 nagsumiten ng mga aplikasyon, haros kabanga na sanaan mapairarom sa PAT bago magpili nin final na 117 na iyo ang makakalaog sa training bilang bagong Fire Officer 1. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag Farex B Complex Daily. Kadakol ng mga residentes ang daay tinugutan na makabuntog man lamang sa swimming pool, ngunya na grabe ang alingahot kan panahon. Ini sa rason na talagang naging maigpit ang mga manamyanto nin resort na dainanggad pag-akuon ang mga minor de edad pati naman ang mga senior citizens na makalaog para magpapresko man lamang. Ang sirang na bagay susugman sa direktiba kan Interagency Task Force na pagbawalan ang mga minor de edad as senior citizen sa mga resort dalante ini parte kan ipinapasunod na minimum health protocol kontra sa paglakop kan COVID-19. Dahil ang kini, dahil naginibo ang mga senior citizens pati mga aki, kundi ang mag-uruli na sana sa sinang harong as sindumang na sana nagkararigos. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Coffee Mate Original. Coffee Mate. Bring out the best in your coffee. Coffee Mate. Maski nga ni naging mahigpit ang mga otoridad na sitaron ang publiko na dainanggad magbuntog sa kadagatan kasuhapon alagad, dahi man giraray na pugulan ang mga ini. Ang siring na bagay na notaran sa Legazpi Boulevard, kung saan ang mga pulis na naglibot ang aling patanidan ng publiko kontra sa pagkarigos sa kadagatan. Matapos makalibot, asin naghali na ang mga pulis, después man naglukso sa kadagatan ng publiko tanganing magkarigos para mahalian alingahot kan panahon asin day naman napugulan kan mga otoridad ang siring na sitwasyon. Dahilan kay ni nakabuelo lugod ang publiko sa paglabto sa kadagatan. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Tinawan ni doon ni Albay 2nd District Congressman Joey Salceda pamayo kan House Ways and Means Committee na kaipon pakusugon ang health capacity sa COVID-19 test. Ini kasunod kan sarong simanang extension kan enhanced community quarantine sa NCR Plus area. Sayang ipanaluwanag na ang gustong sabihin kan extension, iyo ang makahanda sa mas makusog na healthcare response. Dinugang pa ni Salceda na kung daiman sana ng pagbabago sa LGU capacity o kaya ICU capacity, pigdalauman na madudugangan na naman ang kaso sa mga masunod na aldaw. Sinabi ni Salceda na kaipuan ikonsiderar ang force multiplier kan healthcare system kariba na ang telemedicine, door-to-door shipping nin mga kinakaipuan kan pasyente kariba na ang oxygen tanks.
Ang baretang ini hatod sa Indokan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Mas pinahiwas paninda Alcalde Pati Alsua, Canligao City, as in Albay 30 District Representative Didi Cabredo ang implementasyon kan Government Internship Program kung saan punteriya kaini ang 500 sa mga jóvenes sa Ligao City. Ang trayumpo kan mga enot na grupo kan GIP ang nagtaonin inspirasyon sa mga stakeholders na maimbwelto ang mga jóvenes sa food production. Kamawutan ni Cabredo na ang programa makatabang sa mga jóvenes kung paano nagpatalubo kan sa indang sadiring kakanon na pwedeng mailatag sa lamesa. Idinagdag pa man niya na iniman ang magiging dalan tangali makabilog nin bagong henerasyon ng mga paratanom na iyo ang masustinera sa pagkakankan komunidad. Bilang preparasyon sa implementasyon kan GAP ngunya na bulan, ipigahanda na ang mahiwas na lote na iyo ang tatanuman kan mga jóvenes. Iyan ang primerong kabtang kan mga barata. Ang iba pa pagkatapos kani. Si Mr. Victor Neri, artista, social worker, para sa Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix. As an actor, kailangan lagi akong nasa best performance ko. As a public servant, para lalo akong makatulong sa kapwa, ay dapat matulungan ko rin ang sarili ko na laging nasa best condition. Kaya I always start my day with a cup of best cafe para sa matinding pagod at puyatan, kaya kong gumawa. Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix. May sangkap na guyabano, mangosteen, agaricus mushroom, malunggay, barley grass as in stevia, daing asukar. Like me, you also deserve the best. Enjoy Best Cafe every day. Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix. Mabibili sa mga butika at supermarkets. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. O may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion, on. Neurobion, neurobion, on. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Check the label, mommies! Mayan Rivera po. And Via! Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies! Check the label, mommies! choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrients, may DHA pa. Pag nasulit, mommies! At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Bottle protection, mommies! With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, Check the label, mommies! help todo protect. Choose Nido 3 Plus. Bawat? Aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Get in touch with APEC. Send us a message at Facebook, Albay Power Energy Corporation. Report outages using DZOM at our website, apec.net.ph. Call us at 0908-677-3393, 0929-268-3904, and 0995-729-6332. Email us info@apec.net.ph. APEC, your friendly Uragon, bringing light in every home, delivering progress to every Albayano. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GP at Tigrolac Uno. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5
casado, 5 casado. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Nako, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Abs, sigurados. Diarrhea, tapos. Diet Abs ka para hindi na dying inside. Diet Abs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Abs. If symptoms persist, consult your doctor. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sizzling. Nagkakalakaga. Nagsasangaw. Nag-aaso. Ang dapat sa astig na init. Malipot. Nagyeyelo na Red Horse Beer. Kusog kang tama pero bakun wasak. Red Horse, ito ang tama. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Naaalala mo pa ba yung kilig nung sinabihan ka ng first love mo ng... I love you too. Ay, ang sarap balikan. Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. Get free extra rice when you dine in from 11 a.m. to 2 p.m. and 5 p.m. to 8 p.m. till April 15, 2021 for DTI Fairtrade Permit Number FTEB 114574 Series of 2021. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. DZGB, Bareta Alas 7. Bareta Alas 7. Detalles ng Bareta sa lado nasyonal. Pinapahigpitan na kan Malacañang ang implementasyon kan health protocols dalan sa padagos na pagdakol kan kaso nin COVID-19 sa nasyon. Silu kan Malacañang ang tulong ahensya ng gobyerno na mag-implementar nin mas sinigpitan na prevention, detection, isolation, treatment asin reintegration. Sinabi man ni Presidential Spokesman Harry Roque na ipapasunod kan Department of Interior and Local Government, Department of Labor and Employment as in Department of Trade and Industry and PDITR and Task Group on Management of Returning Officers Filipinos para naman sa mga Pinoy na mauruli sa nasyon. Sa iyong sinabi na resulta kan PDITR, yon magiging giya sa pagtalaan ng bagong quarantine restriction sa NCR+. Nakapagrehistro ng karagdagan na 258 na bagong kaso kan COVID-19 sa lado kan Philippine National Police. Sa pinalawas na datos kan PNP Health Service, suminakat na ang bilang kan kaso sa 15,895. 2,690 sa mga ini ang mantinidong aktibo sa virus. Sa kaparehong datos, nadagdagan man in 171 ang bilang kan mga narahay dahilan para maglobo ang bilang kaini sa kabilugan na 13,165. Mantang mantinido man na nasa 40 ang bilang kan mga nagadan sa lado kan PNP dahil sa COVID-19. Nagpatanid si DOTR Secretary Art Tugade kontra sa mga operators nin iba-ibang kolorum na vehikulo na punduhon ang pagsuway sa ley. Ini matapos masabat kan o sa anti-colorum operation ang 11 kolorum na vehikulos na nagbalong maglaog sa iba-ibang banwaan at syudad sa Kabikulan. Sa sinabi na di maabante ang laban kontra sa COVID-19 kung kadakol ang minasuway sa quarantine protocol. Idinugang panitugade na dapat igilid nguna ang pangsaliring interes para iligtas ang buhay kan mga namamanuan. Sa hintanawan ni doon na buhay ang pig-oraro ng digdi asin buhay ang nakataya man digdi.
Ipinahayag kan Octa Research Team na aaboton pa ni nakaperang simana ang surge o paglangkaw kan kaso ng COVID-19 sa nasyon. Sigun kay Professor Ranjit Rai na apisar kan hababaan kaso kan virus sa Metro Manila, day man may tatago nan halangkaw pa man giraray na kaso kaini sa mga iba-iba pang syudad. Magigirumduman na ini ang rason kung nata ipigrekomendar kan research team na ibalik muna sa Modified Enhanced Community Quarantine and NCR Plus matapos sining ipairaram sa mahigpit na restrictions. Paliwanag ni Rai, kung tulos sa ibabalik ang rehiyon sa General Community Quarantine, paniguro na mawawaranin kauragi ang mga ginigibong lakdang kan gobyerno kontra sa COVID-19. Apera padigdi, sinabi man ni Father Nicanor Austriaco na sarong molecular biology sa sinmiyembro kanasabing research team na posibleng sa primerong semana pa kan bulan na ini mamamatean ang epekto kan ipinautob na ECQ. Kasunod kan mga nakakalawas na informasyon sa social media na nagsasabi na gadana si dating Presidente Erap Estrada makusog na pinaimutikan kan mga aki kini na sinda dating Senador Jingo Estrada asin JV Ejercito ang informasyon na nagpaaram na ang sendang ama sa pagsasabi na ini nasa ospital ngunyan buhay asin nagpaparahay kan sa iyang kamatian. Siya nang sinabi na ang sistema na nagpapalakop kan mga peking informasyon mananangod sa isyo kay Erap, bako Kristiyano. Sa ibong nalado, si Erap dinara sa intensive care unit kan hospital dalan sa kamatayan kay ni. Kumpiyansa si Vice Presidente Leni Robredo na makakatabang ang pagpapalawig kan Enhanced Community Quarantine o ECQ para mapababa giraray ang kaso ng COVID-19 sa NCR Plus. Siringman sinabi pa kaini na dapat balansa ang implementasyon kan ECQ sa paghatod din ayuda sa mga nagtitiwas na pamilyang Pilipino. Sinabi niyang dapat na ikonsiderar kan gobyerno ang mga daily wage earners sa paramientra sa nawaaran ng trabaho. Para kay Robredo, sa ditnin marahay ang 1,000 pesos na ayuda para sa nagkapi ng aldaw na day sina makapagtrabaho. Katakod kay ni tinauanin doon ni Robredo na dapat na magtalaan in goals ang gobyerno kasunod kan extension kan ECQ. Bareta Alas sa ibang nasyon. Naka-house arrest ang dating Crown Prince kan Jordan na si Prince Hamza bin Hussein bilang parte kan crackdown sa mga kritiko. Inakusadan man kini ang sa iyang half-brother na si King Abdullah ning korupsyon, incompetent asin harassment. Karabanan si Hasma sa mga nagkaparang persona na inarestar dalan sa kuplat. Maigot ay pinimutikan man kan military na nasa house arrest si Prince Hamza. Nagpuon ang lakdang na i-house arrest si Prince Hamza kan magbisita ini sa tribal leaders at sinakakwa ini nin suporta. Pinimutikan man ni Prince Hamza ang alegasyon dalang tawar aman ining pigigibong sala at sinbako ini parte kan anuman na conspiracy. Sa lado nin sports, ang Pinoy boxer na si Donnie Nietes nagkaigawanin magayon na pagbuelta sa ring matapos magkamit ng unanimous decision na panggagana kontra kay Pablo Carrillo tanganing makuha ang bakanteng WBO International Super Flyweight title kasuhapon sa Caesars Palace sa Dubai. Ang primerong kawat ni Nietes makaagi ang sobra sa 2 taon matapos niyang daugon si Kazuto Ayoka para sa bakanteng WBO World Super Flyweight title kan Disyembre taon 2018 alagad na bakante man sana matapos bawion sa iya ang corona. Baretang still file does not exist. Bako sa nang upaw o gupit ang tangro ngunya ni sarong barbershop sa Wisconsin sa sendang mga parokyano kundi nagpapaturok man sindanin bakuna kontra COVID-19 para sa mga gustong maging protehido sa nasabing virus. Nagturok nakaaging Sabado nin COVID-19 vaccine sa G's Clippers sa rong barberia sa Milwaukee, Wisconsin asin nakatalaan ining otrohon sa masunod pang simana. Nagkipagtawangan ang sadiri o tagsadiri kan barberia na si G. Smith sa sarong lokal na pharmacy para makapagpaturok nin bakuna sa iyang mga customers sa iyang barbershop. Naisip ni Smith na mas maging komportable ang sisama na customer na magduman sa barberia kaysa magduman sa ospital, lalo na kung haloy niyang suki ang mga ini. Nagdalaom man si Smith na makakadugang sa tiwala sa COVID-19 vaccine ang pigigibong pagtudok sa iyang
Barberia. Showbiz Balita. Uy, haloy daw nindo. Oh, aram daw nindo na haloy na pala nakasal ng magjowa na sina Luis Manzano at si Jessie Mindiola. Ina ni pinaluwa sa social media kung saan ipigbulgar man giraray ang sinang secret wedding. Paano mo naaraman direct? Na nangyari kan Pebrero, papalan, secret baga ini. Sinabi ni Jessie na ipigbulgar na nindaan kasal tanganing matapos na ang mga kahaputan manuno sa sindang relasyon. Enot kay ni nagtao manin asigurasyon si Chie na handa na niyang matawanin aki si Luis. Naloy naman na naiibog na magkaigwanin sa diring pamilya. Bareta, salado ng salud. Namagata sa news base si Mar de la Mar Kamen. Magkakanin 3 healthy meals a day. Pamahaw, pangudto asin pamanggi. Pinanabiso ka mga health experts sa kinapan. Dahil sinabi na dapat ramdumon ang dinner, dapat pizza na. Idinagod pa ng bultugan food consumptions dapat kompwesto. Din masustansyang pagkakan, arog ang prutas, gulay, whole grains, asin fat-free o low-fat milk products. Dapat manay sabay ang lean meats, poultry, fish, beans, eggs, asin nuts sa healthy diet. Tandaan, health is wealth. From News Base, Mardela, daing iba. Yan mga tugang detalles kan mga barata ngunyan na Lunes. Petsa 5 kan Abril 2021. Sa pangaran ni Mardela sa News Base, Remerta na sa lado teknikal. Kami po ang nagatod kan Bareta. Ako si Chie, Antivola. Ako man po si Edwin Peralta na sasabing mabalos kan sino bagantabay. Good morning sa BFP OWAS, asin kay Sir Hector Baclao, asin good morning kay Mr. and Mrs. Romy Volante, kan Best Cafe sa Tabaco City. Yan ang DZGB, Bareta Alas 7. Abangan giraray sa aga, ang hapon, masunod na, pagkalipas ng kainit. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor.